Le Seigneur l'avait caché dans une hypogée, lors d'une nuit sombre de pluie, de vent, de giboulée. Une cave secrète, sombre comme une tombe, recellée, occultée dans cette catacombe. Une époque de chevaliers, de buccins, de loups, de sorciers pendus, de bois hantés, de tabous, évêques censeurs, acérés comme un tribunal, époque de foi hallucinée, de cathédrale. C'était un vieil homme chenu, fripé comme la terre, barbe hirsute et le regard pénétrant, usé, long surplis et tablier de cuir griffé. Les heures s'écoulaient du clepsydre de pierre. Dans ses fioles, mercure, cinabre et le vif argent. Sous l'alambic, flammes soufrées au vieux creuset, les clissoirs de cristal, les têtes de serpents, les vieux pilons de granit aux noirs reflets, bélier, lion, sagittaire et poudre d'hysope, venin de scorpion et cendre d'héliotrope, les bulles crevettes à la surface de la marmite, alchimie mystique et poudre d'acondrite, Verseau, taureau, gémeaux et 3 gouttes d'impérium, poissons et balances et une cupule d'opium de sa fiole jetée à cette transmutante moelle, les prunelles de ses yeux lasses pleines d'étoiles. Au dehors de la nuit profonde au pied de l'abbaye, les âmes vulgaires riaient dans les tavernes, le peuple gorgé de vin vaquait à sa vie, tandis que lui dans son antre s'ouvrait aux germes. C'était un vieux juif, un alchimiste satané. Il lisait un antique grimoire infesté, mais dans sa crypte pleine d'ombre naissaient des idées. Il observait, classait, rêveur, anobli, émerveillé. Les graines de la science ont souvent germé dans les caves honnies. C'était un vieil homme banni. Le monde n'était pas digne de lui.